Ob tug no mas muaj ceem lawm. Nyuj Phu Lees Cees thiab nyuj Mab Daus lawm. Kub ntev vos ib yam nkaus lawm. Ua yus, ua yus, haib tas tas li ua yus. Haib tiag tiag ob khub no. Heev tiag tiag lawm. Heev tiag tiag lawm ob khub no. Heev tiag tiag lawm. Heev tiag tiag lawm ob khub no. Nyuj Mab Daus thiab nyuj Phu Lees Cees lawm, nyuj Phu Qhus na. Muaj ceem tiag tiag lawm ob khub no. Muaj ceem tiag tiag ob khub no. Tus dub no yog ib tug nyuj txawj kub kawg nkaus li, tiam sis los nyuj toj ntxoov kub nkaus. Muaj ceem lawm, kwv tij Hmoob Xyooj thiab kwv tij Hmoob Yaj ob tug nyuj lawm. Nej txhob nyob ncaj tus dub nram no pob tw lawm. Nrau muaj ceem tiag tiag lawm. Haib tas tas lawm. Nyuj Phu Lees Cees los yeej haib kawg kiag thiab lawm. Siv zog tiag tiag, tus nplaum no los nplaum laib zoo kawg nkaus li thiab. Tus no tas nej hu tau nplaum los nplaum tiag tiag yom. Tiag tiag, txav li tus no. Kub ntev ib yam nkaus ob tug no. Tus no nplaum tiag tiag na, qhov los hu nyuj toj nplaum no nplaum tiag tiag li. Tus liab zog sab tod na, yog nyuj toj nplaum no nplaum tiag tiag li, ib xub yog yuav nqi kis kawg kiag los lawm thiab. Ob tug no yog nqi yeej siab kawg nkaus los lawm. Nrau zoo saib tiag tiag ob khub no. Tsis yog kuv ces koj xwb. Haib tas tas lawm. Nplaum laub tiag tiag na. Luam tiag tiag na. Ua, tsis tau tawm thiab. Tsis tawm yooj yim lawm ob khub no. Tsis tawm yooj yim lawm. Tsis tawm yooj yim lawm ob khub no. Tus dub los ncaws muaj ceem tas tas thiab lawm. Ncaws kub nkaug kub haib tas tas lawm. Tsis ntsa li. Hnub no yog yus kab mab kas lawm ces yus tau qhov no lawm. Muaj ceem tiag. Ob khub no. Tsheb lawm nram qhov qhov mas hlawv hais, qhov pem no nplua rau yus tus twb tsis haj, lub zog lawm tsis tsheb mus nrad. Yog tsis yog tus poj dub no ces yuav tawm lawm na. Tab sis kuj yog nyuj ej nyuj pob pas xub kas lawm, yeej yuav tsis tau los. Nrau zaum no mas to ntev heev lawm. Ncaj. Cas lawv tsis thaij kuv? Nplua no. Muaj ceem tas tas, ntog tas li. Feev ntau tus no tsis yog yooj yim thiab, tau nplaum kuj tsis dog dig thiab. Hnub no pheej suav kais thiab pheej feev ntau nkawd. Nrau ntev kawg nkaus li, 4 nas this no lawm. Ib yam nkaus, tus yuav mas tus sib zog. Tus sib yog koj tus luv na. Muaj ceem tas tas os khub no. Nyuj tsis tau tais xwb neeg twb ntog lawm, yog tseem tais thiab xyov zoo cas. Nej thaij puas tau tus ntog? Yog hais tias tsis raug mas yuav nrau lawm. Nej cov mas nej mus tso YouTube, kuv xa cov tswv yug saib. Tus dub yog nyuj mab daus lawm, tus liab zog ntawd, liab plab ntawd yog nyuj puas lees caas lawm. Txhob nkag ze, tsa kom deb zog nkawd thiaj zoo ua las voos. Tsis raug xwb. Nej thaij puas tau tus ntog? Laib thiab los? Zoo saib heev. Nyuj nrau kub ces nrau tag npaum ib chim ces tsis tau luag nrau kub lawm. Nws mas yawm ib lub ces ntshai na, ces nws maj mam ua ces tsis raug no na. Koj tsis ua no xwb tiag. Ua no ces tsis tau li os. Nws siv zog taub nplaum ntau, ces nplees, ces taub nplaum yawm. Nrau kuv niag thiab nrau kuv tsav niag muaj ceem. Muaj ceem tiag tiag os khub no. Ua rau tus tswv xov tooj no ces rauv quav nris tas li. Zog tas, zog tas. Ua, ua, ua na. Nyob sab pem kom lawv qhov qhuav sab. Muaj ceem tiag os khub no. Cas tig tig los li nyuj no. Nrau tau 8 nas this no, nrau ntev kawg nkaus no khub nyuj no. Tsis tau muaj tus yeej tus swb li lawm. Yeej lawm. Yeej kiag lawm tus no, lawv hu tias taub hau nplaum lawm, yeej kiag lawm tus no. Ob niag nyuj no hais haum kawg, yeej thoob plaws, tus pem swb ho. Muab laij tus pem swb. Tus nram no yeej lawm. Muaj ceem tiag tiag.